Tus yawm txiv, koj txhob ntse los? Yog kawg. Koj siv ob tug pas ko ua dab tsi os? Pas hluav taws xob hlawv ntses os. Hlawv ntses los? Hej. Xib hwb, kuv twb rov qab muab xav dua lawm, tsis tsim nyog koj yuav muab hluav taws xob hlawv kuv ntau ntau. Qhov zoo tshaj mas koj yuav tsum qhia tes taw rau kuv xwb thiaj yog qhov yuav npaj mus ntaus vam taub. Koj nrig muag lawm los? Tsis yog li ntawd, qhov muag plooj lawm xwb. Koj cov plaub ua npog koj lub qhov muag tag lawm ne. Ha ha, zoo li kuv no tsis muaj tus nco, tsis muaj tus nyiam. Cas xyom nyuaj luaj li no, puas yog nws tsev neeg cov txuj ci mas? Muag lawm dab teb. Koj puas li cas na? Xib fwb, vim li cas koj thiaj li txhawb kuv rau pas dej? Koj tsim nyog tuag lawm. Cas yuav nrhiav teeb meem ua luaj li, ces koj txhais tes los. Ua cas koj txhais tes muaj hluav taws xob? Koj tsis ntshai hluav taws xob no koj los? Ua li cas ntshe yog hluav taws xob tas lawm ho. Tsheej, tsuag tsuag nce los saum no tam sim no. Koj hlawv ntses kuv koj los? Tsuag mas Tsheej. Los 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 mas. Los tsuag tsuag, nrog kuv tam sim no, siv koj lub nrig. Koj cia li tsum kiag, kuv lub siab ua tsis tau li ntawd na. Tsis txhob nrag, cia li xuas koj lub nrig nrog kuv tam sim no. Koj hais tiag los? Tsis ua cas. Nrog qhov twg no? Qhov twg los tau. Lub no yog nees lub nrig los? Paj Mim, ua li cas rau koj lawm? Yog vim li cas koj thiaj zoo li no? Tsheej muag ntawm koj, koj tseem muaj peev xwm ntaus kuv tus hluas nkauj thiab. Tsis txhob tuav nws. Yog vim li cas koj tuav nws? Nws muaj hluav taws xob thoob plaws nws ib ce. Koj yeej tsis ua li cas li puas yog? Kuv tsis ua li cas, ua cas koj cov plaub ncho paj lug xwb? Cia li pais muab koj txhais tes tso dej tam sim no tsuag tsuag, cia li mus. Rau dej ntxiv los? Yog lawm, mus tam sim no. Hnub no koj zoo nkauj kawg nkaus li. Los? Kuv twb tsis tau ntsis kuv cov plaub hau zoo li no dua li. Puag ta nws zoo dua no, nws yeej tsis ntxhov li no li na. Koj cov plaub hau tsa li koj nws phim koj kawg nkaus li hos. Tiag ntag. Xib hwb, kuv twb tso dej tas los? Rov qab ntaus kuv kom sib zog tshaj qhov qub. Los tso. Tsis yog kuv, yog nws. Koj kawg. Xib fwb, kuv lub nrig ua hauj lwm zoo li lawm. Hluav taws xob dua thiab los? Kuv yog tus nug koj. Kuv paub lawm, wb tsis nco qab txhua yam tseem ceeb tshaj plaws li. Yog koj nuv feej tau nws lub nrig xob ntawm cov nag, li ntawd nws thiaj li khaws tau hluav taws xob. Yog li ntawd koj tsuas tau lub nrig xob thaum koj muab koj txhais tes tsau dej, ces koj yeej siv tau nrig xob lawm. Yog li ces zaum no kuv tsis ntshai vam taub lawm lauj. Kuv zoo siab li. Txhob maj zoo siab, twb tsis muaj hluav taws xob lawm. Koj qhov peev xwm uas khaws tau hluav taws xob no twb ploj tag lawm ne. Es yuav ua cas no? Thaum nws cov nqaij dub li ntawd zoo li nws ntse kawg. Yog, tsuas yog nws ib nyuag dub zog me me lawm xwb. Dub me me xwb os.